Pitik-pitik lang sa bunga. Buntog release niya. Nice, nice, nice. Sige, tapusin niyo lang. Nice. Ulit-ulit yung combo. Nagkaliwa niya. Kaliwa lang magpanggat talaga. Pigsa ka ni may kwan. Sir, bayad kita. Time!